Halo. Oke guys, sekarang kita mau bikin kopi dari Bommatic Mini. Mini. Ini dari hotel ini guys. Bommatic Mini guys. Ada di hotel. Ya, sini kau, Cam. Ikut. Ada di hotel. Guys, jadi pertama-tama isi air dulu guys. Udah cair. Ini apa? Oleh barista Ini apa? Japora Gezia. Ada ininya tandanya, ada minus sama maksimalnya. Oke, terus guys. Nah terus diisi sampai minus minimalnya. Oke. Udah diisi baru kita masukin kapsulnya. Kapsulnya bisa dapat. Dapat ada disediain di sininya. Oke, bisa beli online juga ya guys. Ditaruhnya miring. Gimana guys? Oke. Tuh, baru kita tutup. Oke. Baru Terus kita taruh. ada dua pilihan guys. Oh, ada pilihan di sini, ada yang mau espresso atau mau yang mau kayak kopi biasa. Oke. Baru kita taruh. Besoknya di bawahnya. Mau yang mana? Yang kopi biasa aja. Kalau espresso terlalu ini keras. Atau espresso boleh? Espresso tinggal kita Ya. pencet. Ini kopinya pahit pasti. Ya, espresso itu espresso. Oke. Bisa ditambah susu atau gula. Jadi kopi. Oke. Bagaimana? Gimana? Cam? Udah Guys. mau jadi. Udah mau jadi guys. Mantap tuh. Oke. Thank you guys. Thank Jangan you. lupa Like Subscribe and comment. and komen di bawah. Habis mau makan roti. Ya. Tuh, Kabar. Kita jadi mirip ya di kamar kita jadi mirip.